Pemirsa, kabar Kuningan Jabar. Hal ini saya melaporkan langsung dari Kecamatan Cigugur, Kabupaten Kuningan, yang eh, hari ini dilaksanakan upacara Serentahun atau kegiatan Serentahun, yang merupakan ungkapan rasa syukur masyarakat. Sunda atas e, suka duka mereka dalam e, menjalankan e, kehidupan terutama di bidang pertanian selama setahun yang telah berlalu dan tahunnya akan datang Selain tahun ini dilaksanakan setiap tanggal 22 bulan Raya sebagai bulan terakhir dalam perhitungan kalender Sunda, selain itu ritual-ritual yang bersifat sakral digelar juga dalam kesenian, dalam bentuk hiburan kesenian, dengan kata lain kegiatan ini merupakan hubungan antara manusia dengan Tuhannya sebagai rasa syukur dan upacara seren tahun diawali dengan upacara uh, ngajayak atau menjemput padi. Nah, pada tanggal 18 Raya Agung yang dilanjutkan dengan upacara penumbukan padi dan sebagai puncak acaranya pada tanggal 22 Raya Agung. Nah, hari ini hari Selasa tanggal 11 Juli merupakan acara puncak dari kegiatan seren tahun ini pemirsa. Nah nampak e, ribuan warga yang begitu antusias menghadiri acara puncak pada sedang tahun e, tahun 2023 ini dan kita bisa e, melihat di sini ada beberapa apa namanya kesenian yang ditampilkan dalam kesempatan upacara serentak tahun ini ini menampilkan yang pertama ada Damar Sewu. Ini merupakan sebuah helaran budaya yang mengawali rangkaian upacara adat serentak tahun Cigugur dan merupakan gambaran dalam manusia menjalani proses kehidupan baik secara pribadi maupun sosial. Kemudian pemirsa nanti kita juga akan melihat Tari Buyung yang merupakan tarian ada Sunda yang mencerminkan masyarakat Sunda dalam mengambil air. Kemudian ada pesta Dadung dan merupakan upacara sakral masyarakat dilaksanakan di Mayasi dan merupakan upacara meruat atau menjaga keseimbangan antara positif dan negatifnya di alam. Jadi Pesa Darung ini merupakan upacara meruat atau menjaga keseimbangan alam agar hama dan unsur negatif tidak mengganggu kehidupan manusia. Nah, pemirsa kabar kuningan saat ini luar biasa sekali banyak aparat yang menjaga kemudian masyarakat juga datang tumpah ruah di acara serentak tahun kali ini dan seperti yang kita ketahui, bahwa acara ini tuh ada istilahnya ngamemeroken atau merupakan acara sakral dalam tradisi Sunda Wiwitan yang dilaksanakan di daerah Kanekes, di Baduy. Nah, kemudian ada acara mempertemukan atau mengawinkan benih padi jantan dan betina. Selanjutnya ada tarawangsa, yaitu uh, seni yang berasal dari Mataram, kira-kira abad ke beberapa abad yang lalu kemudian ada seni tarawangsa ini juga disebut seni jentreng ya. Kemudian pemirsa ada istilahnya Pawah Aci atau yang dikenal dengan Dewi Sri merupakan tokoh yang telah melegenda dan memiliki daya tarik tersendiri bagi masyarakat agraris khususnya Tatar Sunda. Nah, tari Pawa Aci ini merupakan salah satu seni tari spiritual yang di dalamnya tersirat ungkapan rasa hormat dan bakti kepada sang pemberi hidup melalui gerak dan ekspresi. Nah, kemudian pemirsa ada juga istilah seribu kentongan merupakan acara penutup perangkian acara di Bukit Situhiang. Lebih dari seribu orang terdiri dari masyarakat, anak-anak, sekolah, serta seluruh peserta pendukung rangkaian acara tahun menuju Paseban Tripanca Tunggal ditutup dengan 10 orang rampak kendang dimulai dengan pukulan induk oleh ketua adat kemudian diikuti oleh ribuan peserta. Ini memiliki makna bahwa kentongan awi atau bambu memiliki arti kita harus senantiasa ingat dan eling pada asal bibitan atau hukum adikodati yang menentukan nilai kemanusiaan dan kebangsaan. Nah pemirsa pada hari ini kita bisa melihat bagaimana budaya yang telah melestarikan apa yang telah ada di kecamatan Cigur ini merupakan eh, sebuah ungkapan rasa syukur kemudian dilestarikan oleh beberapa keturunan dan akhirnya tetap lestari diadakan setiap tahun. Di samping itu juga denyut perekonomian masyarakat juga di sini, alhamdulillah ada banyak uh, pedagang-pedagang, kemudian ada heterogenitas masyarakat di mana semua uh, agama yang beragama berbeda-beda kumpul di sini dan dalam uh, istilahnya keanekaragaman agama, tetapi tetap rukun. Nah, pemirsa ini adalah persiapan untuk tari uh, buyung yang dilakukan oleh Wanoja-Wanoja dari masyarakat di Kecamatan Cigugur, Kabupaten Kuningan, nampak sekali ini adalah sebuah pagelaran budaya yang patut kita lestarikan, di mana anak cucu kita harus mengetahui dan melestarikan adat budaya, yang uh, dilaksanakan pada hari ini, nah, pemirsa, demikian saya melaporkan langsung dari Kecamatan Cigugur, tepatnya di depan uh, Gedung Paseban. Dan bila teman-teman melihat ini, ada jalan utama yang menghubungkan antara uh, beberapa daerah oleh. Uh, pemerintah dan kepolisian ditutup untuk beberapa waktu karena kegiatan serentahun ini merupakan kegiatan besar, dan ini merupakan kegiatan yang ditunggu-tunggu oleh warga. Karena saya pun di sana tadi melihat ada beberapa mas media nasional seperti TV One, kemudian ada CNN Indonesia juga meliput acara serentahun yang dilaksanakan di Kecamatan Cigugur, Kabupaten Kuningan. Demikian kita lihat. Uh, kegiatan ini. Oke ya, teman-teman akhirnya saya sudah kurang lagi aja karena tidak bisa masuk ke sana tanggapan.